Welsh Lesson 28A, Beginner-1 Sylfaenol, Course Information. Os ydych chi'n wedi sylwi, y mae gyda'r geiriau yn pob pys o text yn y cwrs yma. Some of them sydd wedi colour, y mae'r ones hyn yn arddegau points grammatic. Y mae'r pedwar math o colour background, sef white, yellow, green a pink. 1. Y mae'r background white yn signify text ordinary fel y brechdan harm. 2. Y mae'r background yellow yn mean text gyda'r tregliad fel dy brechdan di. 3. Y mae'r background green yn signify text gyda'r achos special grammatic fel y rhan gyntaf. 4. Y mae'r background pink yn mean nad ydy'r gair neu geiriau wedi eu treglio fel y llythren H. Among y text gyda'r background yellow, y mae'r pedwar math o colour background, sef red, brown, blue, purple a green. 1. Y mae'r foreground red yn signify tregliad meddal fel y doi of them. 2. Y mae'r foreground blue yn mean tregliad chwyrn fel ei phentref hi. 3. Y mae'r foreground brown yn signify y tregliad trwynol fel fy mrychdan i. 4. Y mae'r foreground green yn mean y tregliad cymysg fel ni ffrynais i. 5. Y mae'r foreground purple yn signify y tregliad llythren H fel ein harchebion ni.